Ӕрӕджы республикӕйы цы егъау сывӕллӕтты рӕвдауӕндон фӕзынд, уырдӕм сабитӕ исын райдыдтой. Ныртӕккӕ дзы ис 140 хъомылгӕнинаджы, ӕдӕппӕтӕй та дзы бынат ис 280 сабийӕн. Сывӕллӕттӕн скодтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ, ис сын бассейн. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамынд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы микрорайоны сабиты рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Ныртӕккӕ сӕрдыгон рӕстӕг сабитӕй бирӕтӕ рӕвдауӕндонмӕ нӕ цӕуынц. Фӕткмӕ гӕсгӕ кусын райдайдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон аразын райдыдтой ивгъуыд аз федералон программӕйы фӕлгӕты. Нӕ горӕты райгоми тынг рӕсугъд рӕвдауӕндон. Мӕ мах фыццагдӕр арфӕйы ныхӕстӕ кӕнӕм, мӕнӕ чи бацархайдта, цӕмӕй ацы рӕсугъд рӕвдауӕндон, мӕнӕ гыццыл сабитӕ ахӕм рӕсугъд уавӕрты цӕрой, ууыл уыдонӕн мах фыццагдӕр зӕгъӕм стыр бузныг. Ӕмӕ ахӕм кусджытӕ чидӕриддӕр кусы, уыдон цин, цин кӕнынц ахӕм рӕсугъд рӕвдауӕндон бакусын тынг ӕнцонтӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ. Махӕн ӕгасемӕн дӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй хаухӕн бунат ке райгонӕй, ма мӕ кӕстӕр кизгӕ ардӕмӕ ке бахаудтӕй. Очередти слӕудтан ма нӕ зӕрди дӕр нӕ адтӕй ма нӕуӕг бунатмӕ бахауджан.